Panggil abang sekali-sekali boleh dong. Abang. Ya? Iya. Abang, pengen dipanggil abang. Nih, abang nih. Suara apa abang itu? Nih, nih, Ayam. abang nih. Mau Eh, Mandra. sih? Lu gila apa? Kalau tidur lu goblok-goblokin gitu. Lu malu apa gimana sih? Ini pintu giginya copot, pakunya copot. Kok ngelamun, Non? Minum dulu deh. Makasih, Bu. Sekarang ruangannya enak ya, Bu. Luas. Jadi ingat dulu, ingat Babe. Maaf, Bu. Nggak apa-apa, Non. Non dari rumah aja? Iya, Mampir, apa emang sengaja datang ke sini? sengaja, Bu. Mau nengokin Ibu. Sekalian mau minta maaf. Minta maaf? Emangnya Non Sarah salah apa minta maaf? Soal kerjaannya dulu, Bu. Ya, saya udah berusaha ngebantu, Bu. Tapi kayaknya ada beberapa hal yang mungkin bikin dia tersinggung. Jadinya ya dia menganggap lebih baik kerja di tempat lain. Saya ngerti sekali kenapa dia bersikap gitu, Bu. Tapi saya ngerasa udah ngecewain Ibu. Untuk itu saya mau minta maaf. Non Sarah kagak punya salah. Malah Non Sarah udah banyak membantu Ibu, membantu Sidul. Mestinya Ibu yang minta maaf ke Non Sarah. Ibu juga kesel ngeliat Sidul. Udah dibantuin, malah begitu. Saya bisa ngerti kenapa dia begitu, Bu. Alhamdulillah, Non Sarah bisa ngertiin, bisa maafin. Adul nggak punya salah apa-apa sama saya, Bu. Biar kata Sidul kagak punya salah. Tapi maafin Sidul ya, Non. Nah, udah deh, Bu. Nggak usah ngomongin soal itu lagi ya. Oh iya, atau sekarang kerja di salon Bu Susi ya? Iya. Diminum dong airnya, ntar keburu dingin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu Lela ada, Neng? Ada, lagi ada tamu. Mau beli apa tuh, Bu? Itu mau ngambil gula, kopi, sama sabun. Beli apa ngambil? Ngambil dulu deh, ntar sore bayar. Kalau gitu saya ngomong sama Ibu dulu ya. Iya. Tunggu ya, Bu. Ibu juga heran sama Sidul, Non. Udah enak-enak kerja di kantoran. Malahan dia pindah kerja di bengkel. Ya, mungkin yang ngerasa lebih cocok, Bu. Ah, kerja aja pakai cari yang cocok segala. Yang penting kan gajinya yang gede. Biar kerjaannya cocok, kalau gajinya kecil buat apaan? Bu, ada yang mau ngutang. Hah? Non, Bu tinggal dulu ya ke warung. Sarah juga sekalian pamit deh, Bu. Kok buru-buru kagak nunggu Sidul? Nggak usah deh. Mau kemana sih, Non? Buru-buru amat? Ke rumah temen. Oh. Aduh, biar saya aja yang bawa ke belakang, Bu. Hah? Masih ada yang saya bantu? Kagak. Kalau begitu saya setrika dulu ya, Bu. Iya deh. Pulang dulu, Mbak. Iya. Ntar kalau Sidul pulang, Ibu suruh ke rumahnya Non Sarah deh. Wah, nggak usah deh, Bu. Dia kan capek. Capek apaan? Dia kan mesti nemuin Non Sarah, biar minta maaf. Minta maaf apa, Bu? Orang dulu nggak punya salah apa-apa kok. Tuh kan, Non Sarah sih kebangetan sabar. Ibu bisa aja. Sarah jalan dulu ya, Bu. Iya. Kasih, Non. Makasih apa? Salam buat semua ya, Bu. Iya. Beli apa, Pak? Gula sekilo, kopi ame sabun mandi. Bentar ya. Kantornya Sidul ya, Pok? Temen, apa lagi nih? Udah segitu aja, Pok. Catat aja ya, Pok ya. Iya, gampang deh. Makasih ya, Pok ya. Iya, Assalamualaikum. salam. Ra, kalau udah pulang, Loh, saya lapar banget, saya mau makan. belum masak sayur. Biarin dah, saya nyeplok telur aja. Pak Benot belum makan. Belum, tapi belum begitu lapar. Kenapa sih? Pada kagak makan di warung aja. Belum, belum dapat duit babar blas kok. Belum dapat duit. Belum. Ah, gimana mau dapat? Tadi itu ada penumpang mau saya tarik ongkos, tapi Mah Mandra bilang jangan ditarik. Ah, ya sudah, jadinya gratis. Kok bisa begitu? Emangnya siapa yang naik opet gratis? Roh, roh, Munaroh apa siapa gitu loh namanya. Munaroh. Kalau saya nggak salah dengar. Terus Mas Mandra saya ajak narik, ah, tapi malah nangis. Si Mandra nangis. Katanya sedih. Emangnya sedih kenapa? Ya nggak tahu, mungkin ya gara-gara ditinggal Munaroh itu. Si Mandra. Emang keliwatan tuh anak. Lah ini sayur, katanya kagak nyayur. Tadi lu ketemu si Munaroh. Iya, nemuin dia kan? Siapa yang nemuin dia sih? Ketemu aja di jalanan secara kebenaran. Oh, kebeneran. Pasti lu di janjian. Sumpah juga saya mau, Pok. Sumpah udah kagak pakai sumpah segala deh, Dak. Alah, nemuin dosa aja lu. Lagian, Pok, ngapa kagak percaya amat sama saya sih? Dra, gue kan cuma ngebilangin. Kalau si Munaroh itu udah punya laki. Kalau ntar lu kepergok sama lakinya si Munaroh, bisa-bisa lu dibacok tau kagak lu? Lagian siapa yang demen sama dia sih? Ah, Alah, jangan bohong deh lu. Kalau lu kagak demen sama si Munaroh, kenapa lu ketemu dia terus nangis-nangis? Lah, siapa yang nangis? Kata Pak Bendot, abis ketemu Munaroh, lu terus nangis. Pak Bendot tuh, juga kebakatan lemes. Orang lagi kelilipan. Kelilipan apaan? Udah nggak apa-apa, Pok. Mpok kudu percaya sama saya. Saya udah nggak bakal demen lagi sama dia. Hah. Kan Pok tahu, saya lagi naksir sama si Nunung. Dra, jangan dihabisin tuh sayur. Tanggung ini, Pok. Emang kagak lagi apa? Ya kagak, itu kan dikasih sama Neng Nunung. Dikasih Nunung? Iya, gue disuruh nyobain, enak apa kagak. Enak, Pok. Enak. Sedep banget. Bilangin, dia suruh bikin lagi, Pok. Lu kagak bisa dikasih hati lu, Dra. Udah deh, habisin deh. Mau masak buat Sidul. Iya. Beli kerupuk. Ambil sendiri dah, Neng. Ya makasih, Bu. Ih, aduh, sini lu. Makan aja lu. Ngapain lu anak kelongok? Ntar leher lu panjang kayak selang, tau gak lu? Sadis sama si Pok. Adik sendiri disamain sama soang. Habisnya, lu kagak boleh lihat perempuan. Bini orang juga lu masih naksir. Lah, masih Nunung udah punya laki? Nanti si Munaroh. Ya, dia lagi. Ah. Ada petenya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lela ada, Neng. Lela. Iya. Bu Lela. Iya, itu anak gua. Neng, siapa sih? Saya Nunung, Nah, gimana, nah? adiknya Mas Karyo. Saya Muhammad Ali, bapaknya Lela. Oh, Mandra adiknya tuh. oh iya. Sidul cucu gua. Oh, Jatun cucu gua juga. Lama tinggal sini? saya? Iya. Nggak tahu ya. Bela mana tinggal sini, Neng, ya? Pok! Sini, Pok. Beneran, Pok. Pok! Apaan sih, Dra? Lihat no aki-aki no. Lama tinggal sini. Lagunya mentah banget. Pok, Pok. Apa sih? No, no aki-aki no. Aneh, lu cakep tuh. Lihat aja no. Enak. Coba itu. Lama dia sini ya. Bentar ya, Mbah. Eh, jangan panggil mbak dong. Panggil abang aja. Eh, ngomong-ngomong kerupuk buat siapa? Buat Pak Bendek. Oh, bener kembali lagi. Iya, bareng-bareng sama saya. Dari mana, Mbah? Eh, dari rumah, dari mana emang? Bu, duitnya saya taruh di toples. Iya. Lu kemana? Nih kerupuknya ditunggu Pak Bendek. Iya, sana. Mari. Gue nggak sangka Karyo punya adek begitu pulen. Padahal Karyo buluk banget. Be, sama siapa, Be? Kan main dah. Be, sama iya. siapa tadi? Sama Nyalu dari rumah sih. Tapi Nyalu minta turun sama anaknya. Oh, Ngomong-ngomong lu udah masak. udah, tapi sayurnya bentar lagi baru mateng. Nah, sekarang lu ceplokin telur aja dah. Perut gue perih banget nih. Iya deh. Ya, Iya. jangan lama. Lah, sekarang kemana tuh? Lela! Si Abdul jalan kemanain? Disimpan, Be. Disimpan. Iya, si Atun kan sekarang udah kerja, Be. Di salonnya Bu Susi. Jadi karena takut rusak, salonnya disimpan. Waduh, rugi dah gua kalau begini. Rugi apaan sih, Be? Orang disimpan rapi, masih utuh. Iya udah dah. Sekarang lu gorengin gue telur. Lu gue perih banget nih dari pagi lu kenapa apa? Iya. Aduh, gue udah modalin jutaan. Mohon kerja sama orang. Apa kemauannya si bocah? Resep dari kuli. Hah, Atun. Hancur dah gua kalau begini. Ayo, Mandra. Lu ada di rumah? Nggak narik? Kalau orang tua aja ngomong, diem aja. Kayak celengan semar. Nah, ada sayur nih. Makan. Nih, gua makan. Pindahin! Longok. Ya, dihabisin dah. Dihabisin dah. Enggak lu habisin apa lu? Hah? Apa lu? Air mana air? Air! Ada apa, Pak? Begini loh Pak Don, sebetulnya ini masalah lama, cukup dibilang juga sepele. Tapi kok nggak pernah beres-beres? Aneh kan? Masalah apa, Pak? Itu loh, soal onderdil dan besi tua. Masalahnya itu kan ibarat buah si malakama. Kalau dimakan bapaknya yang mati, kalau nggak dimakan ibunya yang meninggal. Maksudnya? Ya, sepele tapi rumit. Kan nggak mungkin barang-barang bekas ini langsung kita buang. Soalnya klien kita kalau barangnya diganti pasti menanyakan yang lamanya. Bingung saya kan. Tapi kalau mau disimpan, ya disimpan di mana? Kan nggak mungkin kalau kita simpan di ruangan istirahat. Ya kan? Jadi kalau bisa, kalau sempet, tolong bagaimana cara yang efektif dan efisien untuk menyelesaikan masalah ini, Pak Dul. Iya, Pak. Maksud saya dikoordinir supaya lebih tertib. Saya khawatir semua orang bisa menjual barang ini. Kan kalau dikoordinir cukup lumayan untuk kesejahteraan karyawan, bukan untuk perusahaan. Iya, saya tahu maksud Bapak. Jadi kira-kira bisa ditangani kan Pak Dul? Saya akan usahakan, Pak. Saya akan coba bicara dengan teman-teman. Tapi saya kira kalau mereka tahu tujuannya, mereka pasti akan mendukung, Pak. Ya, terima kasih. Kalau Pak Dul mau pulang duluan, silakan. Kebetulan saya masih banyak kerjaan. Ya, selamat sore. Selamat sore. Asik bener. Neng, lain kali kalau keliling jalan-jalan jangan naik koplet, puyeng. Lah terus naik apa, Kong? Hah? Sekarang kan banyak bus tingkat. Naik bus tingkat dong. Bus tingkat? Iya. Kong. Iya. Eh, jangan panggil engkong dong. Panggil abang sekali-sekali, boleh dong. Abang. ya? Iya. Abang, pengen dipanggil abang. Nih, abang nih. Suara apa Abang itu? Nih, nih, Ayam. abang nih. Mau Eh, suara Mandra. apa sih? Lu gila apa? Galap itu lu goblok-goblokin gitu. Lu mau apa gimana sih? Ini pintu giginya copot, eh pakunya copot. Udah biarin. Kuping gua pengang nih. Udah lu pergi sana. Apa lagu lu sih lu? Makan. Makan. Eh, jangan lu kesentak lu. Hah? Makan Kong, sendiri. sabar, sabarlah. Sabar. Gua kata lagu lu apa-apaan sih lu? Hah. Ngaduk-ngaduk aja. Orang tua. Orang tua lu mau lawan? Sudah. Iya, ngelawan aja sama orang tua. Anak apaan begitu? Lah, loh. Saking aja anak lu kalau bukan anak lu. Kayaknya kemarin Mas Karo udah beli sabun mandi, Pak. Emangnya udah habis. Alah, bolehlah kayak nggak tahu aja sama Nunung. Wong Nunung itu kalau mandi jam-jaman, sabun satu itu kalau Nunung ada, 2 hari habis. Oh, Berapa nih, Bu? 600. Nah, kembalinya kerupuk aja. Ambil sendiri deh, Pak. Ya. Assalamualaikum. Salam. Beli apa, Pak? Kerupuk, Kerupuk buat apa? ya dimakan buat lauk. Alah, tiap hari kok ketemu kerupuk terus. Ini loh, Pak, tak bawa ini loh. Ayam goreng. Tuh. Yes. Tuh. Terima kasih. Ya, Tak bagus tenang. lidahnya biar bisa bergoyang-goyang. Ya. Nah, yang satu ini buat maknya. Aduh, Mas Karyo pakai repot-repot. Repot apa toh maknya? Dicobain dulu. Tulangnya empuk sekali. Ayam dalam negeri, ayam goreng Bang Mus ditanggung halal. Makasih deh, Mas. Iya. Tumben-tumbenan. Jam segini sudah rapi, udah ganteng, rambutnya udah klimis. Mau kemana? Babe mana? No, di belakang. Lagi berduaan. Masih Nunung asoy banget. Yang bener. Lihat aja sendiri sono. Permisi dulu. Iya. Ra, turun bawa ini ke dalam. Enggak, Lu kagak doyan ayam ya? kagak mogok makan. Mau makan. Mendingan juga mogok makan. Biar koit. Biar babe tahu rasa no. Lu yang kagak-kagak aja deh. Makan deh pakai mogok. Kayak oplet aja mogok. Udah deh, lu jalan warung tuh. Selama-lamanya nggak pernah senang gue mah. Orang tua atuh. Nyakitin banget. Lah kagak boleh aja gue punya demenan. Disamber lagi, disamber lagi. Kayak beburuk.